Inilah yang terjadi jika rumah kamu di atas laut. Sejauh mata memandang semua adalah spot mancing yang nyaman. Gak perlu sewa perahu, gak pakai ribet. Memancing sambil rebahan pun bisa dilakukan, sambil lihat TV atau bermain dengan anak. Tinggal lempar kail menunggu sambil ngopi santai. Sensasinya beda banget, rileks, tapi tetap deg-degan nunggu sambaran ikan di bawah rumah. Ini sih bukan sekadar hobi, tapi definisi living the dream yang sesungguhnya. Kamu mau coba ah?